Mathiutu aliu gu kadampao Jesu zan gasu salam thiukhai-e. Thainai kadunbo wan-ga iniu dincham khai nibo lad bamsai, Christian mai gu kalumribo khatdi kakheng thiubo chiubo lamphan ga i dindaona dinkhai ni-e. Bible niura aliutu fasting kamlo chiujiu chamtan thiukhaibo ra ha-e. Chiudi fasting kakamboga aliu gu spiritual jiu hiupuina lamga mahui khang sanlanbo khatdi Tingwang khuga aliu jengtan thiulon lanbo di dao-e. Sironna makjiu aliu nai Tingwang gu relation jiu aliu kaga wi nkiu sanbo, mahui khang sanbo lamphan di aliu fasting gasu ngaolo-e. Sikiu sanjiu fasting kakambo gasu aliu Tingwang gu pumtan di ngaolo sanbo chiubo di bamme. Fasting kakambo chiubo si hiupuila leng ronna makjiu aliu chami pum leng tadi kagengbo di kengjiu bamme chiubo wa kasimai secular gadi aliu ariak kentao-e. Chiujiu thainai aliu context ga wangkhe, aliu gu thainai aliuniu lungbambo gu, tak bambo gu church ga maksai practice kam bambo gu chengriak phuibo sai aliu fasting chiusai aliu khuga ra number one, katiu tiu maksai suina, katiu rirabo, tadui sa mak rabo, tak tiu mak rabo, haisitu aliu important thiurai mi-e. Chiudi chami pum gu katiu kasa ribo suangdi kungdiangbo Bible niu katikhaibo ra repentance khatdi dedication jiu Tingwang khuga aliu gu kasuanbo, aliu gu kamaobo si maode chiujiu aliu Tingwang khuga completely repent kathiu lanbo. Maksai aliu ringting, aliu pum hina pakhiangna Tingwang nagu de chiujiu pikhai khai lanbo, revive Tingwang khuga aliu bonso lanbo lengjeng gasu Tingwang khuga kalumrijiu kakheng thiu-e chiu Bible ga aliu phuisai haichiujiu ngao-e. Ezra mai, Ezra tachat gu 21 gana 23 gadi haichiujiu ngao-e. Esther 3 gu 14 gadi ngao-e. Joel 2 gu 12 gadi ngao-e. Israel maidung kangniu dechiujiu paliu kalumrijiu kakheng thiu milo chiubo aliu Bible gadi masun. Sibo wan-ga Israel maidung kangniu paliu pon nia, paliu phaini phekek lujiu paliuniu kalumribo kamme. Chiudi Tingwang niu dinbo-e, Hei, naliu tiang, naliu pon phekekbo siniu bui makkhai-e. Naliu lungsing lamsu naliu lungba padjiu akhu wanglo, akhutu kahumlo, chiusai Iniu naliutu, naliu rathoi chiukhai birabo-e, Iniu naliutu gukhai birabo-e chiubo Bible ga aliu Israel maidung kang Tingwang ken kakhai ngao-e. Sikumjiu aliudung kang tadi kalumribo, kakheng thiubo chiubo haise palingbo alungsing lamsuniu pang padlujiu, amikdui padjiu, I maode, maksaira I pumtan ha mine, Tingwang gu makjiura, Rapiu niu khakhai makbora, kaky pumtan hade Tingwang naron nai-e. Atu rankhaira, maksai atu gukhai bira, maksai agu charibo si phungkhaira, abangrit si phungkhaira, naron nade chiubo palingbo Tingwang khuga katgut lujiu, Tingwang khuga malan wanglan lujiu aliu kahum, kalumribo tienjiu aliu tienra pathao-e. Bible ga New Testament gadi haichiujiu Matthew 6 gu 16 gu padon ga haichiujiu Jesu Khrista niu pahomaidungtu dechiujiu kalumri ralo chiubo lamga katikhai bamme. Siga Jesu niu dinbo homaidung kangtu naliu palen lamrena, chamai mik philenna naliu tatien thiu midulo, kalum kam midulo. Naliu rum palung lam gutlo, naliu ronna gutlo jiu, mai ngao makbo balung gu taojiu kahumlo, nalungsing gasu kahumlo, khenglo, thiulo, chiusai Iniu naliu chiujiu Bible ga dinbo-e. Sikumjiu aliu mathanai kalumribo chiusai aliu haise pazan leng ronna kam mi makjiu maksai traditional danai kam bam niubo, thiubo niubo jaiga kam ni makjiu palingbo repentance, palingbo dedication, palingbo revive thiulanjiu aliu Tingwang tu kalumri sai suai makjiu Tingwang niu aliu rathoi pao kakhai rabo-e. Bible ga aliuniu phuibo tingga malum maipui piudung kangniu Tingwang tu kujiu kalumriboga Tingwang niu pao kakhai makbo ra hai-e. Tingwang niu pao kakhai-e, paliu rathoi chiukhai-e, khatdi patu rankhai-e. Haisi-e, siniu aliudi palingbo aliu lungsing gasuniu repent chiujiu kahumjiu kalumrijiu kakheng thiujiu sui makjiu Tingwang niu aliu rathoi tadi paokak khai rabo-e chiubo i haibo dindaoniu mathiutu kasu khaibo-e. Thank you. Amen.